Kadokave Birikman channel kelangver atum aphan sitame kardom pajirlo. Lasi aphrangsi kachoro si kangtung, kopi pulo ma pulo tangte nelitum a-channel pini arni an ke 50K subscribers lechitlo. Lasi la 50,000 subscribers nangpaplengdun apot kadokave aphan sitame ning chingsampiklo. Lapen choro parpiklo. Lasi non kevangji lang arni sitame lason thakthak le nangcherap nangchetodunver non. Non ke ajoi le lam paningje nang. Ningje thai avelo. Nang kaningje ason thakthak si ne ta ningje lipo. Lake nelitum kachepaduk apot lapuchot kali, lake nanglitum akanghon pen ajok nanglitum nang support dun. Laso apotsi nelitum pini 50K an lelo, lapen kevangji lang arni an sitame nanglitum si nang support dunbompo pusi ningthelo. Lasi ison alam abang ke penap election lo dei. Kalang. Lasi penang an atum comment section along lapen personal sitame message nangke-text atum do. Komat aphansi jok nangji ma nangthan pachini tha klardak pen pu. Lasi India ke isi democracy. Democracy. Lasi kadokave sitame komat aphansi kejokji ma ka-decide aphan alanglitum arideng si a-rights do. Nelitum ke kethan dun nangji sitame a-rights ave dei, lake ning kehang pen. Lalo. Sitame nelitum non nangkethan kangtung abang ke lalo, lang pame le itum vote jokdunlo ne. Lalo. Hala a-party ke lang nangnelo, amonit lapen, lalo, a-leader aning angthin le langdunlo ne. Lapen ke bang aso aphan abang ke jonghe le me thomkep sitame pi nangnelo. Pi nangnelo. Matha dam me, e-an van along jongsi itum bang aphan nangchodun tha pulo tangte lake itum ta ingkrang krelo. Bang nangchodun-etpo. Lason thakthak si ladak Karbi Anglong along bang aso aphan itum kapahai pulo tangte dei, e-an van nangkethi asonlo. Mo ke itum chomo avelo thangta. Lasi itum la bang matha pamelo ne. Ajat a-party along le kingsang aso do, bang aso do pu sitame itum bang la matha railo ne. Karbi aphan le un-an ke pahaidunlo ne. Lapen Karbi angbong sitame do-olang leaders atum. Penang an me hor ok penang bai chot atum sitame do. Lasi non alam social media along isi hini video neli theklonglo. Arta kave ningkan 15, 16 bak si dolang bon. Lahei arlosomar atum sitame horjun pame pame si la party meeting along kedun. Lapen hor kejun pensi lam ningjedun. Lasi lason leaders atum aphan abang ke itum mathadun rai si keme ma pu dei. Athema hor ok pen nangkebai ke itum life aphan alomso aphan ereng mesen tahai, seta future ke itum virdetji. Lalo. Youth atum kamatha nangji ke lalo. Itum ke important nai ke kopilo, education. Lasi hor ok kejun sitame lata isi legal age do, legal age pulo tangte aron pen dei. Kejun long arta do. Arlosomar atum 18 lapen pinsomar atum 21 la-anlo pulo tangte freedom dolo, ajat le amena decide sitame. Sitame lapen aber arta atum ke lahei ke illegal lang. Lapen ke la political ajoine ke ilitum chetheng chechok ta nangne. Nangne. Athe pi apot ma pulote dak ke democracy apotsi bang ta ning kehanglo, itum ta ning kehanglo, komat aphansi jokji ma sitame la bang kangvai abangsi ilitum abangsi matha parsik nangsi ingvaidun nangpo. Chetheng chechok pen lo ke ajat ta chun-un-e. Lasi nanglitum komat aphan ma jokji jok ha. Sitame non malom itum theklonglo, penang an adim ke la poster ketar ajoine kachechok kachetheng. Hala polling station kephri lahei la party angbong do-olo. Lasi lahei violence o pulo tangte dei. Itum non election ho cholo. Mo lason a-party jongsi ruling nangdokok pulo tangte ko-an itum sungji dei. Lalo. Lasi itum violence ave pen a-party aphansi lang nangpo. Lalo. Khei aphan kachinghon thek atum aphansi langdun nangji. Monsam kevan atum aphan. Lapen ke bangso aphan ta theng ra chok ra nang pu aphan ke kali, sitame itum a-votes abang pipedetlo te choklo lahenlo. Bangso aphan lang kelang seliat alam kali. Sitame emena aphan idim iklong kachethek. Lalo. Lapen itum adet kacherai kom aphansi bang aphan vote pi nangne pu. Athema ilitum ke ST, lapen itum ke aphai sitame jum olang dei. Bang aso along an ke itum phodunde. Lapen bang aso atum sitame amena alongri dolo. Sitame itum ke elongri do puvoiphit sitame state ta longle lang. District chot sitame jakong ave. Lalo. Lapen ke itum la religion mate lason apopo. Aron alam pen ke itum khei chethak nangne. Bang non nangkethak isi bang ke Assam sorkar ason ke asor ke chingkrang daklo. Non malom nangkeklang abirta ke lahenlo dei. La Christian, Muslim, Buddhist, hopi pine religion atum aphan an ke minority. Lapen ST pen ingthanji pu. La seme lahoi seme itum chedondun nangne. Chedon nangne. Lapen komat a party si ruling kevang ma lahoi langdun nangji dei. Itum aphan jongsi an arleng mate aphai kijom lang angbong si ST ta kaprek lapen hala minority ta kaprek thak lang pulo tangte itum ke population avedetpo. Avedetpo. Itum non ta population kave ajoine si itum state seme kelongdundelo. Lalo. Lapen kengsang aso atum aphan ta non ke election ta pathurdun long-olo. Pining an bang throksi bak dolo dei. Mo ke latum nangchanbompo. Latum jongsi nanghaidetlo pulo tangte mo itum akisiksak doji lata matha nangji dei. Non konat nane adim Bokajan ho kaprek kaprek adim dolo, amen pu-et un-elo, lason along seme bang aso si nang-ong naklo. Lapen kaprek district kipiji pu alam seme keklang dolo, ko-an ahok ne labang ke chininelo seme itum birta along news along seme theklonglo dei. Lahoi alam nangkeklang. Lasi lahoi abang ke itum chere si keme, lasi non nanglitum vote chokji pulote isi kemesen a leader aphan ingvaidun pame non. Komat ma la khei longri aphan kamatha thek abang dei, itum aphan kosonlo Sixth Schedule ajakong kevanji atum lapen development, lapen lasonsi kaprek kaprek dolang youth atum aphan employment kevanpi, education ahin, lapen hala rong atok atum aphan anta kapachingthur soiji latum aphansi itum ingvaidun nangpo. Si apor abang thiheklo. Lasi Karbi tangte Karbi dun nang, la-an avelo. La-an avelo. Lasi nanglitum komat aphan ma joknon, lapen ingvaidun pame non, seme hor ok ajoine ke nanglitum avote chejor ri. Chejor ri. Athe pi apot ma te itum avote ke ador sopik hang. Penap itum komat aphan ma election kejok, komat aphansi itum kapahai ma, future ke lalo. Lalo. Itum adet virji virpo, lapen mesen ite mesenpo. Lasi itum matha pame nang, itum lapu ning kangsam pen kedolong verji aphan, lapen itum seme hemprek kelong daprangji aphan, lapen kethek muchot kere muchot a leaders le ingvaidun lonang ha parliament along, lapen anane meeting do-an along seme dei hemprek alam ningjedun hai nangji. Dak Karbi Anglong along Karbi hijan aphan hai unchot a leaders ke itum ingvaidun nangne. Si lam ningje-elo. Sure. Political anat ke netum elutdunde. Lalo, nete comment nangle pre. Apotsi ining alam kachethan chot. Lalo. Nete politician ta kali. Kali. Netum ke son po common man. Common man. Lalo. Seme freedom of speech do. Lalo. Kopima ining alam ningje long India along ke. Lalo. Majok ta nangthi un-e. Suppose pini labangso alam ningjelo. Lasi la political alam ningje lo non ne nangchoro thule po 50K nangpaplengdunpo. Lalo. Next, klong pen. Next target 60K, 70K pu nelitum target ke. Pale an pale ne. Itum ta un ansi klempo. Lalo. Nanglitum seme langmesen ta doji, langno dak seme doji, nangcherapdun bom. Lalo. Chorolo dei, la-an cholo. La.